Jatuhnya lam subuh ani ketar video ke bulan no jatuhnya happy new year mungkin no jatuhnya new year tetap bagi na hai dana ke abuno ang tini ang kisah par ko thanai ke belum naik tadi sesak ani blog no ke menurut gue tasal lam thanai mana ke friends ang tablo no kalau kayak kok ani dog ni sama ni bawa This part go couple of like you can attack. Iya, ada bom tuh yang kena. Inke friends yang norok tunduk kena lamono borok kebangma gari rok kebangma Angke par ko tote bang chona hai dana gari se lamom segawang mangke to bisingo borok te bang kana jong hai purbo lama rogo se baksha borok no mai rok salai tongmani nogo yango chana jaga krini bak jaingo bachai kha chmo saimanya angke bono noro ang baksana nai tongdi ang jendo no phone mansak phone kana borok tok sukabangma nongi tongka kena jongina rogo ang mai baksan borok bangwani marung suka sang shunu ate kita sang diga khabru borok phale ja kochinu kang pahang ka phale Henke friends ang tabok park puskango no sokoi kya yang boi gari bai thangnai thangi tango mungkan roklang lai musalai jirgok lai Henke chung tabok bisingo habai nai gina tiket nana se borok kabang marla diler no semenya Henke bono norogo amai baksano anu logiri nai tongdi Sabe tono. Henke bo ani dol video khai tongna hinai ang bono mobile klangai thangka ang botak tiket nai gina henke bono norok nai tongdi changwai baksano ang jenong no phunge manjak phunuka ne hanai puila bo saka hangai tabo go sawi no tongo henke bono nai tongni soyasak ani vlog no Henke changi tiket mawi heke chang duijon ani kya ani kakak kejaran kakak ogno kya busla boro video kami solja hindo ano kami thona lagi na changwa tabuk
Bang masih marah suka ini buah. Ke borok kabang ma achok laijak yang obo jengke tini asi achok lailia jengkeni bila angkai yang o thange bo yang o kapal lengan go yang thange bo yang wam phapsa haike rong no ba achok lailia ta jang o guri laimang no se jeng sal habai helejo jengkeni batam jin haing mulena jang o bui hai dol dol rok gangale tesa achok iro phono photo ro bujagi ro haitrang khamung kai jengkeni wala choda jangbo an bagai jang achok ya anyo ake guri laimang no phare kita o jaga o photo bujang na hanai jang thangmani je bor kabang ma pura bujag ya bujaglia tab ke jang yang o se phaiye berai tango chu bor ango photo bujang na thangwan je man la chu ta bungskung bujang na ni han bagai jang o bujag ya kare ni phare kita Owan je khorok sasi bo blue color kanjak sar chil khobi tongo mani sma phaile chu sangke ba kisa micha buni tomorong no ke changle kisa khani mani yon ke ba amte no phan mani layo ta ke bono changbo te sayang de ke rok thang ne gena nai tong din rok angoi baksa tabu shite bor kabang ma phai tong ko changke to be rai se kusul leng prai pa kya me sharing rek tai borok bo phaire rek ke bon chango te bo gori layo ta chang ko tini asa suli ang ba himle mang no se lengi tongka ke bon chang te bo ber lagina ke nai tong dinor bo ang baksano yang bo tini hinga ke borok bango asunan jaga rok kerita hingga chang pun yang no bere chang lagya yang hanyo bui pale ya photo post pa hanyo choli jang layo ke chang kini ba dik hini him layo ta ke bon nai tong dinor ang mai baksa Ge jeng tabu yang pathor digi tolawo sopai kya ge bro nanya je na robo jeng waisa happy ro kha tei ro kre ge tin ke tei ro tongo ge bro nanya je na robo ang wa baksa ang je na no phun ge ma ni phun ge tongo nai chong dia ang baksa na robo
Hinke friend chung sung tabuk tesa yango berai nanya hanui phaile kya gar kabang ma pura phosa sa sing tong shu ayang saito pura kabang ma suka jena han na jena ro bo ayang go kusu gari bangmani phosa tong shu boga hai pura hano mar ke Hinke friend chung tabuk nogo thangsi nai tai khoroksa dol tini phanai hini chawo ka changbono nasingei chonglai ga bono nasingtei iko ang tai kisai video rok bo khlai tongkha ga bo phage ngake chang thangsi nai hinke friend chung tabuk hinke chung o par bising ni ongkhor sinai naima ni naikya hinke ba tabuk ke chung nongkhori helekya hingka bono nai tongni narok borok kusu kwbangma ga phataro bo muibo nogo thangmani bagani nokhor ba keta ge borok kwbangma phan bisingo bo tongkho ge phataro bo mui thangnan bagi nokhor ba keta dugano to tini borok matai salep korikya o dugan malik tini koso lab leng sene haji yango borok kwbangma no tongo yango kwbangma joto dikun sikok mangso tini tini new year ni bagui bubu joto borok no berainani phailaio ta Em có tham quan kia. Nang khang sila dang kasu. Ya ko ba? Anyang ko. Dai ko. Ko nuai jora, amai khere mar no. Hinke friend chung tabuk nogo thangai tongkha hingkai ang norok bai nogo thangai malishmani nai tongdi hinke friend chung noi buskangono gari ni angkor sinai ke nogo thangai ang norok bai malayana hinke friend chung ang tabuk nogo se chokai kha hinke ani tini ni blog amsak jora tini ong sinai ani channel katalangai tongke please subscribe khaidi like khaidi comment khaidi share khaidi hinke ani tini ni blog amsak jora tini ongkha jotono hor kaham tai bye bye.